Күндө аҕааччыларбыт биһигини YouTube каналга көрөөчүлөргө анаан бу Николай Якутскайга анаабыт биэрибитин иккис түһүмэҕин кэпсиибин мин эһиэхэ этиэмэтэ ити Нургуяна Викторовна кэпсээбитин курдук Николай Якутскай айымньылара тахсааттарын кытта норуот биһирэбилэн ылаллар ите ол курдук дьэ бу айымньыта бу слайдаҕа көрөҕүт афишаны көмүстээх өрүйэ диэн киинэ афишата маннык биир эрэ буолбатах элбэх баар ону биһиги холобура иккитиһиндьэ сүрбэ икки сыллаакка бу киинэ тахсыбыта биэһэн сылыгар анааммыт эмиэ тэрээһин ыппыппыт өлөөнтөн кэлбит кэлэннэр өссө фестиваль ыытаһыдьыбыттара кытта Национальная библиотекаға эмиэ бу киинэҕэ анаммыт тэрээһиннэргэ барытыгар кыттыыны ылбыппыт. Көмүстээх орүйэ олох билигин даҕаны бу киинэни эмиэ көрөллөр, сэргииллэр, кырахсииллэр. Бу киинэ артистарын эмиэ бары билэллэр биһи манна тэрийбиптигэр учуталларын ити киинэҕэ кыттыбыт дьоннор тустарынан кэпсии кэлбит дьоннор бааллар ите олох үчүгэйдик саныыллар. Онтон ити киинэни оҥорбут эмиэ суруйааччы, тылбааччыт Лев Львович Габушев бу кини юбилейдэригэр эмиэ бу киинэ туһунан хайаанда ахтабыт, ол ахтар буоллахпытын биһи хайаанда Николай Якутскай туһунан эмиэ кэпсиибит. Манна дьэ кинилэр иккиэн түспүт хаартыскалара доҕордуу бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөр дьоннор. Киинэ тыһынча 980 буолбута, уонноттон Башкирияға, уонна Москваға бастаан көрдөрүлүбүттэр. Ону Лев Габушев унан ахтыыларга ити киинэ хайдах айыллыбытын, ким үлэлээбитин игин туһунан барыта үчүй байтык баар. Ону холобура бу Иван Спиридонович Зараев да хаһан тэриллибититтэн бу тыһынча 906 сыллааҕы кэпсиир бу Лев Габушев суруйааччы киниэхэ бу кэлиэхтээҕин уонна киинэ сценарийын оҥоруохтааҕын дьэ. Сайын тыһынча 906 сыллаакка сценарий уже хуруллан бүтэр, тайна уйбаанчы диэн ааттанар, онтон үссэ хастаҕаны барыаннардаах бу сценарий ону Лев Львович кыргыттара аҕаларын архивын биһиэхэ биэрбиттэрэ биһиги онно үйэ аҥардаах юбилейгэр барытын таһааран дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрбүппүт, кэпсээбиппит. Бу биһиэхэ саха сиригэр Душанбеттан Зурабаев таҕаны уонна Хаджаев тэкэлэ хэлдибыттарын хайдах дьону талбыттарын мин туһунан бу барыта ити Зараев үчүгэй байтык ахтан суруйбут эте. Бу сорох туохтара сценарий көннөрүүлэрэ бэчээттэммитэ бу маннык биһиги музейбыт фондатыгар хараллаһыталлар. Бу Марат Арипов, Владимир Артыков, аны Лев Львович кытта бу Мухиддин Хаджаев сааптар быһытынан киирбитэ. Никандр Сабинов хырдаа очуне ахты хуруйбут эте. Аны Сидюкка холобура Сидюк оролун Дмитрий Ходулов, Арапас оролун Наталья Шестакова, Уйбанчаны дебу Анатолий Васильев диэн ити культпросвет училище учутала. Толорбуттара Спартагы
Спартак Васильев байбал оролун толорбуттара. Бу кинегене аагартан даганы, киилени көрбүттен даганы хүрдээх киһи өйгөр санаатыгар оҕо сааһыттан иһэн хаалар киниге даганы, киине даганы. Бу Николай Якутскай фондата эмиэ биһиэхэ киирбитэ, онно элбэх картыскалар бааллар, үчүгэй бэйэ хаачыстыбалаах. Кини фондатыттан улан бу картыскалар эмиэти көрдөрбүппүт, кэпсээбиппит. Татьяна Конюхованы көрөҕөт колубура. Марат Арипов бу Лев Львовичка хуруйбуттан. Кинени сендерге месибдаагын терахсаабиттер ите. Степан Емельянов да актида бар. Олох бу кине хайдах бу Николай Якутской сеһене Лев Габышев сценария, Сахар Тыстара, Олох фурор. Этот фильм я не могу сравнить с современными якутскими кинолентами, так как сделан он по-настоящему профессионально. Ден Емельянов бу суруйбута уонна кэпсиирдите. Оттон ыйым-ыйын уон икки күнүгэр бастан бу кине Башкирияга болбута, онтон аны Москвага бу ыйым-ыйын сүрбөт yok күнүгэр көрбүттэрэ. Де бу ахти кинигетин ити кэпсээбит ахтыым кинигетигэр онно бу кине хайдах айыллыбытын киносценария хайдах суруллубутун, кине хайдах айыллыбытын туһунан наһаа чугай сырдык ахтыылар бааллар. Аны Наталья Шестакова де ахтыыта бар, кини манна сахалигер суох атын серголорор. Ийете эмиэ кыттыыны ылбыдебит, онтон өссө өлөн иистэнньэҥнэрэ, өлөн дьоно эмиэ бу кинени үтлээх үчүгэйдик ахтыбыттара, ани онно кинээ кыттыбыттара бит. Бу Шестакова де били лауреат болан сылдьар кемигер. Бу билигин даҕаны ютубка таҕыстаҕына кинини биһи наһаа сэргээн, тирахсээн көрөр артыыскабыт, диэн туттар киһибит. Дети курдук Николай Якутскай суруйбут. Сенде тоҕус үстүөрдүн аҕысылаахха хуруйбут кине дети кине буолан, өссө күүрэн, өссө саха сирин, саха дьонун туһунан, уонноттон көмүс көстүүтүн ол биһи өбүгэлэрбит илдэ-илдэр өйдөбүллэринэн ити сирбит баайын туһунан иген ите барыта дьикти, барыта хайдағара өссө билигин аныгы чат ааҕара боллар кинилэр эмиэ итини дэлби кэрахсиэтилэр. Онон Николай Якутскайы кинигелерин аахпыт киһи хаһан да умнубат. Тугунна самай бу Николай Якутскай архив наһаа элбэх киһи киниэхэ суруйар эбит, ааҕааччылара хуруйаллар. Саха хиринери дьоно буолбатаах, араас сиртэн барытыттар. Тыһынча 906 уон аҕысыллаахха биэһэн тыһынча тиражтаах «Судьба» диэн бу төлкөтүн, Николай Якутскай төлкөтүн Москваға таһаарбыттара, ону бүтүн Советский Союз түрүнэн тарҕаммыт де суруйаллар араас сиптэн. Холобура мы рабочие Сумского завода электронных микроскопов и электроавтоматики книгу вашего издательства «Судьба» Николая Гавриловича Якутского. Ден. Вы книги издательства Тирхурьеллар очень хотели бы узнать, вышла из печати вторая книга. И если в издательстве книга уже вышла, дайте, пожалуйста, адрес, где ее можно приобрести. Очень просим также сообщить адрес Николая Якутского. Ден Суркпар, она Костроматтан, эмиетинник бар, де бу киһи барыта эти книганы көрдүлебит. Бу аахпыттоннор арас ителээхтер, онногор бу кайыга олорор бир киһине бир кыз суруйбут детская колония олорор, Томскайтан. Раньше я не любила книг, они были мне безразличны. Судьбу я прочитала тогда, когда такая книга мне была просто необходима.
Это не просто роман, это жизнь человечества, жизнь неумирающих людей. Это потрясающее душу жизненное произведение. При чтении я переживала то же, что переживал каждый герой романа. Эта книга зародила во мне жизнь, жизнь добра, счастья, честности, э, счастья, чистоты, справедливости. Онна Николай Якутской септон бес сахан доллар иблейгер Тулательгер маннык эппит. Такая поддержка читателей дает мне силу и энергию для работы над новыми произведениями. У нашего народа есть поговорка «О юртах ковах октубат». Имея громадную поддержку читателей со всего Советского Союза, хочется жить дольше и писать больше. Хитинник бу тölke диэн кинигете оттон тахсыгыттан улаханнык биллибит кинигете билигин даганы эдер иччаттар бу кинигене мая түйедер образтарын аакы жара буолаллар умнубаттар. Уна самай дикти сурук Николай Гаврилович туокка бесин уон күнүгер тыгынчы 906-19 сыллаакка туппут онна Маркел осунтар улууттан туруйбуттар Николай Васильев онна Петр Потапов ден дьоннор же хотугу сулу журналынан терестен эниэхэ күндү туруячыбытыгар эн айымныларын сорок вопростарын туһунан лэбит санаабытын тура быһаарынныбыт диэн. Күндү Николай Гаврилович эн саҥа кэнигэн бэкээтинэн тахсыыта биһиэхэ ааҕааччыларга улахан үүрүннэн кэрэ бэлэҕинэн буолар. Эн саҥа тахсыбыт кэнигэлэрдин оҕолордуун, кырдьаҕастардыын, кыра да үрдүк да үөрэхтээхтэрдин сүрдээҕин ааҕыллар диэн. Онно тэрээһин бөҕөтө буолар бу маннык эн кэнигэлэрдин ырытабыт диэн буруйбуттар. Тölкөнү, күмүстээҕ үрүйэни, аламаас уонна таптуу диэн. Уонна самай туга диктите тугу уһуруйбуттар. Биһиги таптаабыт кинигэн дьуройдарын эн уһун үйэлэ эрдэ өлөртөөмэ диэн көрдөспүттэр. Ону эмиэ колобура алмаас уона таптал диэн сэһэҥҥэр ааҕааччы биһирэмнилээх героя саха инженера Антонов суурыма сырыттаммыта абалаах суол. Ааҕааччы итини кытта сөпсөспөт. Антонов булгуччу тыыннаах буолуохтаах диэн олох итинник конкретно хоҕусту курuyбуттар. Онон уонна Николай Гаврилович эн промышленность тематыгар ылсыһан үлэлиирин улахан макталлаах дьыала билигин да салгыы үлэлиирэ буолуо диэн сэрэйэбит уона саха инженердэригэр кытаанах дьылҕаны анаабаккар баҕарабыт диэн бу дьэ сунтаардар маннык кытаанах хоҕусту курuyан кэбиспиттэр. Эппитим курдук кини фондатыгар наһаа элбэх сурук баар, ол соруктарын биһи билэн турар үөритэн үлэбитигэр туттабыт. Уонна итичилээх элбэх суругу тан сурьяачылар фондалара киирээчилэр окунан баран бу маннык билэп пикке дылы чемоданынан сурук арааһа Николай Гаврилович кэрэ баар. Онон биһиги народный сурьяаччы уонна быйылгы юбилейгэр биһиги кини туһунан чэ ол барытын бу маннык кылгастык уонна арый атын хайдара ити юбилейдерге улханнык этиллибэт түгэннэрин кэпсииргэ быһаарынаммыт маннык кылгас тоҕоллар биэри оҥороммут билиэтээдэхпит дии. Онон кини бу туспа юбилейдаах, тиинэтэ туспа юбилейдаах, те уонна бу сурьяачыларын кинигэлэрэ тахсыбыт күннэригэр эмиэ бу маннык суруктар киирэннэр эмиэ ити кинигэлэрин өссө уһун үйэлииллэр
Дьон сэргэ кырахсыбыдыгар урут таҕаны билигин да таһаара тураллар. Балконтоҕу иһин мактау